tui thuma bai tui muk nai tugui manma bagai hakotor beremo sinimung mankha Tripura haste hakotorni mung khujaknai Scotts Award 2026 bisini gold category wo borom yafarjakha Tripura Water Board no obo Tripura haste hapangni kaisa katal becep chengjak khaini uansugui mankha Tripura Water Board ni sholao teibo kotor borom sokpaika Amrit 2.0 project by Tituljak Akulini Puro Amchayo Tuimuk Naitukma tei Naikolna Baithango Samung Chariwi Manmani Bagai Scotts Award 2026 bisini gold category mankha Tripura Water Board laithangnai 2 June salmariwo New Delhi ni PhD Chamber of Commerce and Industry wo luwajija kaisa pandawo oborom yafarjaka pandawo Tripura Water Board ni CEO Mihir Kanti Guf IAS tei Scotts Group ni chairman ni yakni sokatno yafawo yachaka Water Board ni okhlai manma oklogo barjano yachaka Water for Women o scheme ni bisingte self help group ni burirok tuini ol thoma nukhungo tui busuk manai tong thoma bai amchokma sijamong bangrima te tuini thomna samongo gedalkha officers rokni khokni kogrugui o khlai manmani babaisa nangjaknai tui kaham manthoka te babaisa burirokni rang thongbai hodawo fankra khlainani bagai katal sep khlai rijaka tuini sepno te bolukurokni thani sogirinani bagai o project kaisa successful model hinei sawiknarika Tripura Water Board ha kotoro sinimung manma hastini kung chugri khahini bo wansuk jaka abo bai baksano o kung chugri mani bisingte financial tuini sep te lukuni hamklaini samungo te bo khatung riwana hini khaklai jaka national level o sinimung manma khamithi gyawino Tripura hastini Water Board ni kaisa holongthai kaimani sik angkha financial te bo fuari manana hini khaklai jaka Bureau Report News Now